ffaith am Siartwyr Gwent. Da ni wedi hen arfer pleidleisio dros bob math o bethau heddiw. Ond dim felly oedd hi ers dalwm. Gwesty'r Westgate Casnewydd, lle cafwyd brodyr fawr. Brodyr dros y hawl i gael pleidlais yn yr etholiadau. Mae 5,000 o bobl sy'n protestio yn cerdded i lawr y bryn yma, Stow Hill. Pwy oedden nhw? Y Siartwyr. Roedden nhw eisiau bywyd gwell i'r gweithwyr a chael yr hawl i bleidleisio. Dim ond pobl ag arian oedd yn cael y bleidlais. Mae dros filiwn o bobl yn arwyddo deiseb neu siarter yn erbyn hyn, ond mae Senydd Llundain yn dweud na. Mae Siartwyr Cymru eisiau ymladd yn ôl. Maen nhw'n cerdded i Gasnewydd o'r cymoedd dros nos. Pan mae pobl yn clywed bod 20,000 o Siartwyr ar y ffordd, mae panig mawr. Ond mae storm yn ystod y nos a'r Siartwyr methu cadw mewn cysylltiad. Dim ond chwarter ohonyn nhw sy'n cyrraedd Casnewydd, ac mae trybl yn aros. Mae'r heddlu yn onbarod, ac mae milwyr yn cuddio yn y gwesty, ac yn saethu. Mae 20 o Siartwyr yn cael eu lladd. Mae y frwydr drosodd a'r Siartwyr yn cael eu cosbi. Ond mae Cymru yn dal i gofio heddiw am stori drist y Siartwyr dewr.